ХӀинца тӀаьхьара кху хенан чохь къаьсттина чӀогӀа оцу Украинехь бойуш болу нах гуш бу, нахала догӀуш ду иза. Дала а даьлла иза, хьо дӀа чу ваьлччахьа, Инстаграм чохь, мичче чохь а боьлхуш цхьа нах бу, бераш делхош, цхьана каш тӀе хевшина, и цхьа суьрташ чу кхуьйсуш, шен ваша чу кхуьйсуш, я да чу кхуьйсуш, цӀийнда чу кхуьйсуш, цхьаболчарна цунах как раз и олу цунах тема я и контент я бахьана долу цунах, суна цхьаверг дам шен цхьа велча, мелла цунах пайда эца хьожуш ву шен велчах, иза цхьа чу кхуссу, и просмотраш, и лайкаш, и комментариш собрать еш. Цхьа ойла йича, инзаре тамашийна хьал ду вай, ма-дарра аьлча, дӀадодуш дерг, вай махкахь дӀадодуш дерг. Хьалха хӀинца хӀинццалц вайна хууш дерг, и доьзал, масалан, цхьа Делан новкъа араваьлча, вай луьш, луьш, хӀун ца тоьуш леллера, хӀун ца тоьуш хилла, хӀун нах динарг хилла бохуш. Тахана хӀинца оха деношкахь цхьацца просто кегийчу нехан хӀун кхетам болуш, хӀун ойла ю те олий, наггахь язйо-кх ахь цхьа хӀума гича. ХӀинца, масалан, чукхоьссина, массаьрна гина хир ю, цхьа да, оцу вукху цхьанна да ву иза, и вукхун вийначу кӀентан нене цхьа телефон тоьхна, цхьа къамел ду-кх хьан кӀант, шен кӀант ларвира, хӀара хилира, важа хилира бохуш. ХӀун дан ваханера и цига аьлла, яздина-кх ас цара. Просто дац, суна хаа ма гӀай, хӀунда вахана. Валла, цу юккъе, цу кӀел язъеш болу нах бац. Кегий нах, молодёжь, зудабераш цхьаьна ду цига, и боху хӀун къамел ю бохуш, чу гӀерташ, боьха цӀена а дуьйцуш, шена хӀун дина, ваха везаш волу дела, Ӏедал балхахь волу дела вахана. Муха вахана, нах бай, ахчан дуьхьа, ахча хьаэцна нах бай ваха йиш ю стеган, масалан, я мила ву нуьцкъала нах бай вахийта, кхин шен дегӀан да воцуш стаг муха хир ву, цхьамма дӀавало, цхьана нах бай гӀо аьлча, цига дӀавоьдуш. В общем, вай махкана цхьанне кепара цара ларбина деш хӀума а дац. Наоборот, мохк кхана может ларбан мегаш болу нах а цара цига чу а боьхуш, дӀабохуш бу. Ну, и цхьаболчу нахана хьо уже хьаьжча церан хьал, делахь уьш, хӀара цхьа Делан оьгӀазло ю-кх хӀара вайн тӀееанарг аьлла ойла хуьлу-кх. ХӀунда аьлча оцу кепара шайн тӀе лаьтташ долу хьал ца кхеташ, хӀетте а царна тӀе а хӀуьттуш, хӀетте а царна тӀе а хӀуьттуш Ӏаш болу нах буй, иза суна кхин муьлххачу агӀора цунна оценка яла еза, хьуна хила деззарг хилла-кх хьуна. Хьо хьакъ дерг АллахӀ Дала хьуна бекхам бина-кх хьуна ца алахь. Эхь ма ду иза, дац. Цу кепара дика долу, цӀахь верг кхоьруш ву кхидерг. Аренца мел нах бу тахана? Оцу хӀора цӀера нехан гергара нах ма бу, шича валахь, ваша валахь, милла валахь а цхьа нах. Хорошо, цӀахь берш ала ца баьхьа. Арахь болчара, Европехь болчара хӀунда ца йо обращение? Шайн нах хай ма хӀаллакде тхан къам, ма Ӏадбита тхан кегий нах аьлла. 10, 15, 100 стага цхьа мозий гиний хьуна дойуш долу, хьалагӀаттош долу моза догӀу, тӀе хӀума а тухий, дӀа Ӏуьнкар бохкуш волу. Цу кеппара ду, цхьа а хӀуманна чота а, меха а боцуша, дӀа чу а кхуьуш бойуш бу. И гӀазот доций дукха дика хууш ду, до начала цхьа кегайра цара нах Ӏехабан, и гӀазот ду. Валлахи, биллахи, и гӀазот доций царна. И гӀазот хеташ а ма бац уьш. Цхьацца пӀелгаш тӀехь багарбалла хила тарло хӀокхара гӀазот. Ну и дуьххьара и гӀазот кхайкхийначу хенахь цхьа жимма вес хила тарло. Ну тахана гуш ма ду и цхьа гӀазот доций, хӀунда аьлча муфтийнаш, вукхунаш шайн са а кхоьруш, шайн зударий балош, шайн говраш хоьхкуш, шайн мотоциклаш хоьхкуш, шайн законно са кхоьруш лелаш бу концерташкахь, ловзаршкахь, юха буьйсанна сарахь, еарай оршот лар я зуькарш а деш нахана. Цундела оцу цхьа накъосто боху, хӀинца деношкахь соьца связе ваьлла иза. Церан стаг ву иза. Иштта шу ваххабисташ бохуш къамел деш а ву иза, ну, цхьа хӀокхеран цхьа Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀе ваьлла дукха оьзда доцу къамелаш деш волуш дела, цхьа Ӏилма Ӏамадина стаг ву иза, Ӏамадеш ву иза. Цхьа жима къамел хилла-кх сан цуьнца. Цо ша боху шайна юккъехь дукха нах хӀинца, ашӀари Ӏакъидат тӀехь болу шайна юккъехь болу, и гӀазот доций хууш дукха нах бу, я муфтис лелош дерг а дош дац, боху цо. Муфтис и гӀазот ду а хилча, муфти шен доьзал кхиберш хила безар, боху цо, и гӀазот. Цу хӀуманца царний меллано цо боху, муфти, наоборот, цу хӀуманашца царний хьалха и лоруш волчу наха лоручеран ларам дӀабаьлла боху. ХӀунда и тезеташ хилар йохкам ма бу иза. ГӀазотехь цу кепара кӀентий дӀабовлуш хилар къоман йохкам ма бу иза, масалан, и гӀазот хилча. И хӀунда ца дуьйцу кхара? Оцу тезеташка дӀа а юхуш, хьехамаш хӀунда ца бо, шу кӀант гӀазотехь дӀакхелхина ву шуна, шек ма девллаш, вай массо а тӀедаха дезаш ду, Делан къинхетам бу оцу кепара вай къоман юкъахь къонахой бевлча. А хьалха хӀунда дора? Ичкери йолчу хенахь жимачо а, воккхачо а гӀазот баккхийчу зударша а царна ара а бовлий, цунах дозалла деш хийла, гӀазот кӀентий бу уьш бохуш, наха а царна тоьшаллаш деш ма валара. ХӀокхера, хӀара нах буй оцу чу а довлий хьовса шу, оцу цхьацца проекташ ю-кх, «Хочу жить» аьлла, я юха «Наш выход» аьллий цхьа проекташ, и церан и пленныш буй, чтобы уьш цара дӀабуьгур болуша, белхаш ду-кх цигахь деш. Валлахи, цу чохь дерг къаьхьа де ма ду. Вообще хӀинца гӀазкхий, хӀокхеран Комендатуре кхечанхьа ахь телефон еча, хӀокхара обращение йича дуй, со хьалаьцна, со Украинехь пленный кхуза кӀелахь ву шуна аьлла, обращение йича а, ахь чурчо, зудчо, нанас телефон дӀатоьхча, телефон хьаоьцуш бац церан, тергал дӀа тӀебаханчу хенахь вообще тергал беш бац, цара яздина кехат доьшуш дац, иштта дӀа жаловаться деш, охьа боьлхуш Ӏаш бу и гӀазкхий а цхьаьна. Ткъа вуьшта и тезет, ахь дуьххьарлера вопрос, и тезет хиларца, иза-м хила ма дуй цхьа шеко йоцуш. Просто так лулахь стаг велча, иза нохчашна юкъахь оцу нахе беана сингаттамана, церан лерам беш лулахь, болх беш стройкеш, и стройка сацайой, цхьа жима тезет дӀадаллалц олий, самукъа долуш долу хӀума ца леладеш а, цу нахе лерам беш хила дуй тахана, гуш ду-кх вайна уьш. Наоборот, цигахь леш берш базбеш бу-кх уьш, муфти уьш базбеш ву, Кадыров уьш базбеш ву, вуш уьш базбеш бу, кхеран доьзалш уьш базбеш бу. Или хӀокхара уьш гӀазотехь дӀакхелхичунах баккхий беш и концерт еш хила безаш бу уьш, или церах ца безаш хила безаш бу-кх уьш, уьш дош ца хеташ. Шаьш шайн сакъера меттиг шайна маьрша хилчхьана, царна бен дӀа дац. Ас хьенан ойла хаьа хьуна, хӀинца хӀорш, хӀинца адам дуй, цхьа жимма а хӀинца шен къомах сагатдеш, шегахь цхьа нохчалла хеташ волу стаг бен дац иза, хьалоцу даже пехотинец хила ваьлла ву иза, ну, цхьа шегахь цхьа хӀума долуш ву-кх иза, цхьа адамалла йиссина ву иза, масалан, боху цхьа. И стаг валахьара, иштта хӀинца кху хьалха бевлларш боху аса, хӀара куьйгалхой бу бохуш болу нах. ХӀокхара хӀуъа дина а бахьана дан дезаш дара, цхьаъ ваьккхина а кӀелхьарваккха. ХӀокхара арабаьккхина болу Ахьмад-Хьаьжин некъ бу бохучара, хӀокхара Ахьмад-Хьаьжас кхайкхадинарг цхьаъ ваьккхина а кӀант кӀелхьарваккхар бу Ахьмад-Хьаьжин некъ. Ахьмад-Хьаьжин некъ тӀом сацор дац, тӀом дӀабаккхар ду бохуш хӀокхара динарг, оцу хӀуманна тӀехь тахана чекхунца ца бовлуш. Ойла йина-кх ас, хӀокхеран иза дерг хӀун ду хаьа хьуна? ХӀокхарна АллахӀ Дала дегнаш дӀакъевлина хӀокхеран, шайна цхьа а эхарт хӀокхеран доций, эхарт йолуш сатуьйсуш бац, хӀунда аьлча хилча цхьа изменение хир яра. Шаьш эхарте сатуьйсуш, шайн эхарт хир доцу дела, дуьнен тӀехь максимально до последнего шаьш а, шайн доьзал а, милла а волу нохчий хьалха а кхоьссина, и кӀела а кхоьссина, и шаьш тахана охьахевшина долу креслош дуй, уьш сохранить дан Ӏалашо ю аьлла хеташ ву, кхин цхьа а Ӏалашо яц церан. До последнего, валлахӀи, биллахӀи, и стегарий чекхболахь, зударий шайн хьалхара чукхуьссур ма бу цара. Хьаста гина шуна цара, и балха, Ӏедал балха хьаоьцу бохуш нах хьакхуьйкхучу хенахь, специально цу юкъе зударий, зуда йистхилойтуш, стаг вистхилойтуш, зударий, то есть зударш шуна а меттиг ю шуна аьлла, зударий иракарахӀиттош. Ойла йой ахьа, хӀокхарна юккъе яхана зуда, и ара ялойчу волу стаг, и хӀун стаг хила веза суна, цуьнан чуьра да валахь, цӀийнан да валахь, ваша валахь а, нахана юккъе, боьрша нахана юккъе, кхин просто и болх бар мегаш ца хилар, хиларна дуьйцур дацара. Буьйсанаш йолуш отделе хилойла иза, или хӀорш лечить беш йолу цхьа меттиг хилойла, шен зуда дӀайохуьйтуш волу, шен чуьра зуда бер дӀадохуьйтуш волу стаг вац, иза, и хӀун стаг хила веза тӀаккха? ХӀокхара специально еш пропаганда ю иза. Ас боху, валлахӀи, хӀокхара шайн доьзалш шаьш а ца баха, кхара любой зуда кӀелкхуссур ма ю, кхара любой стаг кӀелкхуссур ма ву. Просто главное хӀокхарна тахана кхин карахь долу дарж кхаьрга ларделчхьана до конца.